Һаумыһығыҙ ихлас күңелдән тапшырыуы хеҙмәткәрҙәре. Һеҙгә Өфө ҡалаһынан Әлфиә Нәүфәл һәм балаларыбыҙ ҙур үтенес менән мөрәжәғәт итә. Беҙ ҡәҙерле кешебеҙ, ағайыбыҙ Әлфрит Хәмзә улы Уразбахтинды матур ғүмер байрамы тыуған көнө менән ҡотлап китергә теләйбеҙ. Яҡын кешебеҙ 1960 йылдың 17 апрелендә Ҡырмыҫҡалы районы Аткитәр ауылында ябай эшселәр ғаиләһендә донъяға килә. Атайыбыҙ Хәмзә Әхкәм улы, әсәйебеҙ Фәһимә Зәйниддин ҡыҙы менән өйләнешеп, 3 балаға ғүмер бирәләр. Беҙгә лайыҡлы тәрбиә, белем биреп, оло тормош юлына сығарҙылар. Ағайыбыҙ 8 класты тамамлап, Ляхова училищеһында механизатор һөнәрен үҙләштереп, колхозда эшләй. Аҙаҡ Германияла 2 йыл хеҙмәт итә. Ватан алдында хәрби бурысын тултырып ҡайтҡас, Өфөлә водитель булып эш башлай. Шул уҡ ваҡытта Кушнаренко районы Әхмәт ауылынан Зинфира Әхкәм ҡыҙы менән осрашып, бик матур ғаилә ҡоралар. 2 ҡыҙ балаға ғүмер бүләк итәләр. Хәҙер инде 3 йән, 2 йәнсәргә бәхетле өләсәй олатайылар. Ағайым йәш сағынан уҡ бик тырыш, маҡсатына ирешеүсән, һәр эшен күңел һалып яратып башҡара. Әле хаҡлы ялға сыҡһа ла, һаман бригада ойоштороп йорттар төҙөй. Барыһы ла ҡәнәғәт булып, рәхмәттәр уҡып ҡалалар. Ағайыбыҙ беҙгә туғандарына, әсәйебеҙгә ныҡлы терәк. Атайыбыҙ 1990 йылдың декабрендә 59 йәшендә генә мәрхүм булғас, ул беҙҙең өсөн булған бар яуаплылыҡты үҙенә ала. Беҙҙе гел хәстәрләп, борсолоп йәшәй. Әсәйебеҙ әле бер үҙе көн итә, уны иғтибарһыҙ ҡалдырмайбыҙ. Ағайыбыҙ ҡәҙерлебеҙгә бар яҡлап та ярҙам итергә тырыша. Ғәзиз кешебеҙ, ағайыбыҙ, һине матур ғүмер байрамың, тыуған көнөң менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Ҡоростай ныҡлы сәләмәтлек, бәхетле оҙон ғүмер, ҡыуаныс шатлыҡтар, еңгәбеҙ менән пар күгәрсендәрҙәй гөрләшеп, ҡулға-ҡул тотоношоп, оҙон-оҙаҡ бергә-бергә йәшәгеҙ. Ағай, ғүмерең хазинаһына өҫтәлде тағын бер йыл. Моңайма йылдар үтәтеп, йылмайһын, бәхетле бул. Ҡотло булһын байрамың, тыныс булһын күңелең. Шатлыҡ һөйөнөстәр менән тулы булһын ғүмерең. Ғәмле йылдар, йәмле көндәр, теләйбеҙ ысын йөрәктән. Һис кисектермәй ысынға ашһын беҙҙең күркәм теләктәр тип, матур шиғыр юлдарын ҡушып, иң изге теләктәрен һеҙгә әсәйегеҙ, һеңлегеҙ Әлфиә, кейәүегеҙ Нәүфәл һәм уларҙың балалары юллай. Хөрмәтле Әлфрит Хәмзә улы Уразбахтин, яҡындарығыҙҙың изге теләктәренә беҙ Башҡортостан 24 каналы хеҙмәткәрҙәре лә ҡушылабыҙ. Балаларығыҙҙың шатлыҡ ҡыуаныстарын күреп, туғандарығыҙҙың күңел йылыһын тойоп, оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер кисерегеҙ. Хәҙер яңғыраясаҡ йырҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Бызда терәк, абыйлар бик ныҡ кирәк. Әти кебек саҡлап, яҡлап үҫтерҙең, абый, рәхмәт. Ғүмерләр үтә инде ул, ашығы баҡҡан суларҙай. Абый, сиңа озон ғүмер, исәнлек бирсен Хоҙай. Абый, сиңа озон ғүмер, исәнлек бирсен Хоҙай. Ябай сабырлы, җанлы, ҡулларың алтын синең. Ҡартайғанда да күрегеҙ балалар изгелеген. Ғүмерләр үтә инде ул, ашығы баҡҡан суларҙай. Абый, сиңа озон ғүмер, исәнлек
Худай. Абай сиңа озын гомер, исәнлек бирсен Худай. Бәхетләр, сәламәтлек көтсеннәр иде алда. Иң мөһиме ак бәхетләр, шатлыклар телим сиңа. Гомерләр үтә инде ул ашыгып аккан сулардай. Абай сиңа озын гомер, исәнлек бирсен Худай. Гомерләр үтә инде ул ашыгып аккан сулардай. Абай сиңа озын гомер, исәнлек бирсен Худай. Абай сиңа озын гомер, исәнлек бирсен Худай. Ömürlerini bire Xuday sınar üçün, Qaygılarını biredir ılşıdar üçün. Tatısınlar deyip bir demliknin küçün, Tuğanlarını birgendir ılşunun üçün. Tuğanlıkның hislerine topu düşmesin, Yürek avur sözler işte düşünmesin. Oralarını hiç gizmesin, Күңіл сылынырлық ашы жиллere ismesin. Senin bilen biz ikimiz bir tuğanlar, Bir atanın bir ananın balaları. Birden bulik tatulukta birge yaşik, Soğunmasın tuğanlıkның oraları. Tuğanlıkның hislerine topu düşmesin, Yürek avur sözler işte düşünmesin. Kara meşe oralarını hiç gizmesin, Күңіл soğunarlık aşı jillere ismesin. Жеңіл бірге қайғыларыны, Шатлықны да тек бөлішке шул бит татлы. Алыштыра алмай яқты бұл дүнияда, Bir кімде ол туған деген бейік затны. Туғанлықның хислеріне топы düşmesin, Yürek avur sözler işte düşünmesin. Kara meşe oralarını hiç gizmesin, Күңіл soğunarlık aşı jillere ismesin. Tuğanlıkның hislerine topu düşmesin,